My people, this na TMC TV. My name na Omo Aluke Ajakaye. And as you know, na TMC TV na station wey dey give you tori wey concern mama, wey concern papa, wey concern pikin, wey concern everybody, to make sure say our country dey better, our everything for our country go siriri werere. And right now, we don tanda for the secretariat building to chook mouth to civil servants, to chook mouth to everybody, to chook mouth with Edo people, to know how their New Year celebration go and how their plans for 2023 be for matter wey concern Naija and matter wey concern themselves as individuals. Make we sharply chook mouth with these people. You go remember say federal government of Nigeria come give January 2nd as public holiday for people to take celebrate the new year and properly jollificate with their family. Make we chook mouth with these people, make we see how the matter dey go for street. How your Christmas and New Year celebration go? Okay, well, Christmas celebration, e go well, sha, by the grace of God. We do the Christmas well, the New Year, we do am well. Well, the most important thing, life. That's the most important thing. Apart from that, nothing more. Everything go well by the grace of God. Okay, so 2023, wetin you dey look forward to for this year now? Concerning your business, individual life, and Nigeria as a nation. Okay, by the grace of God, I just pray, first and foremost, good health. Good health. Then with good health, you can be able to achieve those that you desire. Because you know, if you talk, say you want this, you want that, but just pray for good health and pray for whatever you desire. By the grace of God, to come to pass. Then Nigeria per se, well, we just pray for good governance. That's just it, because we don't really know what to say now, but we pray for good governance. Whoever that is coming out 2023, we just pray that God should touch their hearts to do well. That's just my own take. We hope for the better year other than 2022, I mean. So, sir, how your New Year and Christmas celebration go? Oh, it was a very fine one. I had a time to unwind with my children, my family, members of my family. They all came from far and near to dine and wine with me. We were all happy together. Looking forward to 2023, wetin you dey expect from this year as regards your job, personal life, and Nigeria as a nation? So make sure that we concentrate and do our job effectively and efficiently and deliver the dividends of democracy the government is trying to put up in place. The New Year was wonderful. We give God the glory and thank God for everything. Yeah. Okay, so as this new year don come, so wetin you get, which plans you get for yourself now and for Nigeria as a country? Well, I have enough plan for myself, and I have commit my plan into the hands of the Lord. You know, God will perfect it. So how your Christmas and your New Year celebration go? It was okay, but little, e dey boring somehow. You know, no fried rice, no jollification, you no go outside? Not really. So we don enter new year now, 2023. Wetin you dey expect from this year? Wetin be the plans? I want a better 2023. So I don't want, I don't know, I don't want wetin happen 2022 to repeat itself. So I dey try make I work hard so that the thing no go repeat itself again in 2023. Everything no too dey okay financially. We see as everything dey dull like that. After that one, the election matter of a thing, we all, we need to serious. Who never get their PVC, make dem go collect their PVC. Today now, me, I dey go there now, go collect my, even my children own, I dey go collect them because we want things better for the country. So now, you as worker now, as you, I believe say you get business, so you dey work your own, dey do your own. This new year now, wetin mean to you? How you take change attitude to work and make sure say everything go siriri werere for your side as individual? Na to serious, na to put more effort now. When time reach, you get up on time, you do everything normal thing you suppose to do. Do everything, do it well. Do everything well to the glory of God. Make sure whatever you are doing, do with all seriousness. So this new year, na wetin you want? Na more money, abi wetin be the thing wey you dey look for this new year so? It's exactly, oh, more money and draw closer to God. By the grace of God, we do as we see am. We no carry debt. We no go do am extravagantly. Everything enter our hand. Me and my wife, children, loved ones, we just enjoy am like that. Okay, so this new year now we dey so 2023, this one na election. Plenty, plenty matter dey for here. So you as an individual, how you take prepare to tackle this year? Very well, as God wey dey lead us from 2022 to this year, he go still lead us. Secondly, we don enter new year now. Wetin we dey do before, we no go leave am. We dey work before, we dey hustle before. God go still give us the strength to hustle, to make money, take care of our family. As the election dey come so, election no be do or die affair matter. You understand? So wetin we dey do, wetin we dey do, money we dey get, na God go still give us. And we even pray make we get more than that, because every day we dey pray make we go higher length. You understand what I'm saying now? Now, that election matter so, as I said before, no be do or die affair. God by himself go select better leader for us. And we wey be youth, though I am a father, I am a youth, I'm still a youth. I no go give myself to politicians as a thug or go thief ballot box, go snatch ballot box. If they give me money, 100,000, 20,000 naira, go snatch ballot box now, and the wrong person come enter, we go suffer for the next 8 years. You understand what I'm saying now? So my advice to you say, no give yourself to politicians wey dey use you as thug. Their children no dey this country o, they dey abroad o. Na we dey here dey hustle here. You understand? So legitimate business wey we dey do, make we dey do am, make our hustle dey pay us well. Go get your PVC, make you take vote person wey dey your mind. Me, I don get my own, e dey with me. I know who I wan vote for. Just a few days we entered New Year. Everything has been going well though. So I just believe the New Year is going well. So wetin be your plan for this 2023? You get any specific plan, any special plan for this year? Many plans o, many plans. First of all, money first. Money. Money on my mind o. So we thank God, at least our head reach am, so we return glory to God. Better me. So to go far for my career and for my normal handwork. So, and hopefully, may God bless everybody all round. So this year na new year, new you. Hey, no new me o, na just update or upgraded me. So na so e be, no be new year, new me, because na old me, na my old body be this one. So na just that, na upgrade we dey pray for. This na still TMC TV, and you don see am, today na be the 3rd of January 2023, and yes, na be the official resumption date for civil servants. And as you see am, the Edo State Secretariat Building, civil servants don tanda there to render service to Edo people. And as you see, banks don even dey open, queues don dey dey for ATM. And as you see, so we don chook mouth, civil servants don chook mouth, Edo people, they don tell us the ginger, the energy for this new year. Our prayer be say make this new year bring good for all of us and make our heads in next year. This na still TMC TV, and my name na Omo Aluke Ajakaye. Make una remember say your PVC na be your power. No sell am give any politician on election day.